The utility player touched down in South Africa on Wednesday afternoon ahead of his proposed move to Naturena, which is subject to medical checks and final formal steps. And profile grand Machida, ikhulele i-German system, i-German football structure, i-German development structures, which is one of the best in the world. And then idlale ne-team eGermany ehlonitshwayo, idlalele iHamburg i-reserve team yakhona, and then le-out yadlala i-national team eGermany under 17 no under 19. Lo way ithetha kakhulu, not nobani na ngadlala iGermany under 17 under 19. Umchita Machita, enkosi ngobuyela ki-channel. Igama lami ngusiseko, uFootball SA lona Machita. Khona report ephumayo apha eshukumisa iground. I-player uJona Fabish ena 24 central midfielder. iZimbabwe international esuka eGermany. Kuthiwa umjita uqonde kwikhosi Kaizer Chiefs. Apha kule video ngifuna ukuthetha ngalonto bafethu bangibani le player and zikhiphana iGrand and ikhona nento A1 bafethu engathi yanilaqazisa, but nizobona nina bafethu banithini ngayo. I-report ziyi-2 eziphumeleyo ngale player bafethu. I-report eyi-1 from i-journalist esithembileyo eyaziwayo futhi neyazi bafethu apha ke-Football SA ziyi-4 i-journalist ezi-trusted esizithembileyo apha kule channel and zithembe na-South Africa, ziproven aba-South Africa. Naye umtshito reportile ngale player, but not ba uya Kaizer Chiefs. Ngizawexplain aba njani ithini report yakhe. And then report yesibini ephumileyo from i-journalist engakalenzi igama esingakayazi ba okay ajonga mfethu uyathembakala ngubani wena, ikhona i-proof na izinto ozibhalayo ziyakwazi uba grand, ikhona na i-proof uba izinto ozibhalayo ziyahlangana. Umjita asikamazi igrand, asikamthembi kagrand thina abantu sine-journalist esizithembileyo apha eMzantsi bafethu. So i-first report bafethu ibiyi-video from i-trusted journalist elapha eMzantsi uphaka i-top 5 umjita, uMthokozisi Mdube ka-Far Post. Umtho bashaye i-video ezi-Far Post ba ikusenansi player bafethu ifika from eGermany izojoyina iBetway Premiership Club, izojoyina i-team kwiBetway Premiership, but abatsho ba le-out izadlala AP Club. Bachonga ba umjita izodlala AP Club apha kwiBetway Premiership. Bathe nje nango umjita orathambo nisabe siyibona nathi proof kwi-video ba le-out nansi ilapha bafethu. Lo iphume izolo ebusuku majita, and then ke ngoku izolo ebusuku base namhlanje ekuseni oko ekuse abantu bespeculate ba isele out iya kwi-AP Club iyajonga hayi ijambile kule club, hayi nobuya kulena mani club. And then kathi gqi le report from enye journalist le out isaziprove apha eMzantsi bafethu. Umjita usakha igama lakhe akabe nafeke ba okay ajonga siyayazi sigcwele ngaye. Igama lakhe nguHlayisani Magoro. Uxolo ngophazamisa, before siqhubekeke ndicela isupport, nishaye ulike okanye usubscribe. Nenye into sicela ningaskiphi i-ads xa zingena apha ke-screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. Verified nguTwitter, based eJohannesburg. I-profile yakhe ithi football correspondent for Foot Africa. Foot Africa i-website ibiqala uthi gqi ngoku apha kuqaleni konyaka onye last year. Iranwa ngamajita aseMorocco, but most reports zakhona zinge-players zase-West Africa. Bake bazireport ne-reports about i-South African football ne-players. And then le-out i-correspondent yakhona le-out. Before Foot Africa umjita be-reporter for uSportsWire. Sportswire naye use-up and coming news outlet. Yavulela out uRobin Madlala. So masijonga bafethu ithini le-out uHlayisani Magoro exclusive. Kaizer Chiefs are on the verge of completing Jona Fabish signing. 2 parties in advanced talks. Final details to be ironed out and deal subject to medical checks. The 24-year-old midfielder already touched down. Utsho umjita. Masingene i-details ke ngoku sithini story sakhe. Ureportele way namhlanje ekuseni 11:04. Ithi headline Kaizer Chiefs closing in on Jona Fabish signing. Out Foot Africa understands that Kaizer Chiefs are on the verge of completing the signing of highly rated midfielder Jona Fabish ahead of the 2026-27 campaign. The Zimbabwe international has been the subject of widespread interest after catching the eye in the 2025 Africa Cup of Nations in Morocco in December. He featured in all 3 of the Warriors' group stages,
group stages matches against Egypt, Angola, and South Africa, against whom he registered an assist in a 3-2 defeat. Born in Nairobi, Kenya, Fabish opted to represent Zimbabwe at international level owing to his maternal ties, despite being eligible to turn out for Germany. Notably, he cut his professional teeth in Germany and went on to spend his entire career in the country, with his latest stint coming with Esbjerg in the third division. Esbjerg. Fabish has made over 200 appearances across all competitions in his club career, chipping in with 37 goals and 22 assists, and won the Saxony Cup last season. Now, sources have informed this publication that the 24-year-old midfield general is closing in on a switch to Soweto Giants Kaizer Chiefs on a free transfer. The utility player touched down in South Africa on Wednesday afternoon ahead of his proposed move to Naturena, which is subject to medical checks and final formal steps. It's understood that the two parties are in advanced talks, as discussions are described as positive and progressing, with only finer details left to iron out to complete the deal. His experience is deemed crucial by newly appointed head coach Fernando da Cruz, with Chiefs set to return to the CAF Confederation Cup next season. Sacho historia Hlayisane Magoro, editor FR English, football journalist from South Africa, covering African football news, exclusive stories, and key events while sharing insights with passionate fans of the game. Nanso-ke report bafethu ephumileyo from Layout. So sabona na Layout ifake i-reputation yayo on the line. Layout ngoku if Kaizer Chiefs announce le player bafethu zaba zi-points ezi-grand for le journalist. Umjita ifeke lakhe lizonyuka ngoku. So le player ne-profile e-grand machita ikhulele i-German system, i-German football structure, i-German development structures, which is one of the best in the world. And then idlale ne-team e-German ehlonitshwayo, idlalele i-Hamburg i-reserve team yakhona, and then Layout yadlala i-national team e-Germany under 17 no-under 19. Lo way ithetha kakhulu, not nobani na ngadlala i-German under 17 under 19. So umjita at senior level warepresenta iZimbabwe because audit lakhe lazalwa eZimbabwe. Already iZimbabwe una 13 caps. Not nobana bafethu iZimbabwe inazo midfielders, and up SA plus na Orkant iZimbabwe ne-quality ke-midfield. Not nobani na bafethu ngaba midfielder eZimbabwe. So again yathetha kakhulu lo way. Ndizijongile ke ngoku highlights zomjita bafethu, ndakhumbula ndanibonile lapha ke-AFCON, but andizuxoxa ndithi mjita ndandim-analyze grand, but nambona okay ndabona nje ii-touches ezimnandi. Layout i-touch yayo plus even ne-body frame yayo ndikhumbuza Layout yadlala i-Kaizer Chiefs isemela Kieran Barkas bafethu le yayi-Australian South African yayintswembu ke yadlala grand ke leyo andothusa futhi Layout bangenayo i-physical power ye-Betway Premiership. Layout yafika yathuna impact yadlala grand safika e-Betway Premiership zangadingi nesikhathi so-adapt eside umjita. Kieran Barkas Kieran Barkas waba grand Layout nikhumbuza yena, but ke uKieran Barkas uyi-one bafethu. Zikhona ezinye players bafethu ezininzi ezasuka e-Europe ezi-midfielders futhi zafika eSouth Africa azalenza ixesha, not because amajita awana talent bafethu, bane-talent kakhulu bafethu. Tactically bafundisiwe amajita, and then technically baphelele bafethu, bane-footballing natural talent. Examples ezifana no-Steven Pienaar majita, uKamohelo Mokotjo, Thabo Cele. But ke la magama bafethu if niyaqaphela even Layout last season ifika ibintswembu gqithi kokudlala e-Europe yafika apha ku-Betway Premiership yastrugglisha kubani lo uLebohang Phiri yethu. Chiefs zangemsayini umjita ophelesana iSekhukhune United seyimchithile already umjita apha kangadlala as a regular. Thabo Cele nayo iyasokola bafethu, and I'm sure makhona amanye amagama, not because abekho ntswembu amajita, but kuseyi-Betway Premiership ihlukile bafethu, i-different i-Betway Premiership, i-demands zayo zihluke kakhulu apho namajita suka khona. E-Europe bafethu idiski phana idlalwa i-more structured pha, i-discipline kubanjwa i-structure ne-tactic, i-tactical kakhulu igame yase-Europe bafethu. I-midfielders bafethu bazekwazi ukuthola isikhathi ne-space ebholeni because le team badlala nayo ifolosha i-structure, ibambe i-structure, kumakwa i-zones because isikakhulu kwenziwa i-zonal marking bafethu. But i-Betway Premiership i-different bafethu, apha kukho iwe ngathi chaos, and la chaos leyana imnandi bafethu, sayithanda la chaos. Eligama le chaos ingathi sound negative ne,
but elinye igama libhetere ndingathi iBetway Premiership i-less tactical iBetway Premiership. Amachita adlala more nge-English kuthiwa off the cuff like eligama lithi cuff lisuka kilawe ki-cuffs, i-hand cuffs like ubanjwa yabo. So iBetway Premiership wona amachita adlala more free. Apha uyakwazi ukuthi ubambe ibhola and then sekuziplay ibaleka kuwe. La player leyana ayibamba nga-structure discipline instructions ze-coach ba hayi mfethu funeka ubambe izone. E-Europe kukho i-discipline kakhulu about i-spatial positioning. Apha kuBetway Premiership i-players ebaleka kuwe mfethu. That's why amachita ngqobo wabiza ngoku as midfielders bezintswempa e-Europe bafika iBetway Premiership amachita asokola because ezwini thetha ngazo apha. Yakhuluma ne-former coach Orlando Pirates Jose Riveiro watsho ba sehajonga PSL ukho amaxesha bajonga imatch ayikho tactical tu, i-players ziyadlala ngokwazi bafethu. Amachita afinda i-solutions ngokwawo ebaleni abalandeli yonke lawo ibuthe mabayenze. Nase-Europe kuyenzeka la nto khona benzekile e-Europe lawo ikhona imatch last season i-Champions League bafethu yayimnandi la game because of into eso because la machita zangalandele yayi-PSG ne-Bayern like 5-4 kanye 6-5 la match 5-4 kanye 6-5 la match yabona phakathi la match bafethu la match yayinko tactical ya i-players zazizidlalela ngokwazo i-coaches zingenzi nix bafethu. Betway Premiership yenzeka kakhulu aweke bafethu and then semi-final yesibini i-Champions League and then semi-final yesibini i-Champions League kwenzeka opposite i-Arsenal plus ne-Atletico leya i-match zi-coach ezi-in control yayi-tactical kakhulu la match bafethu. But let's hope le out uFabish if ifikile Kaizer Chiefs izofana nobani no-Kieran Barkas umjita vele abe-grand ngeBetway Premiership. Apha i-match is unpredictable i-moments apha i-fast and kuyabalekwa qha ku-fast and kuyabalekwa and i-physical and i-aggressive. iBetway Premiership i-matches ziba open bafethu ziba open kakhulu azibikho tactical. I-possession yebhola itshintsha fast bafethu ngene ibona bafethu weSoweto derby ivele ibe ngu-ping pong bafethu ibe ngathi jonga i-tennis bajonga attackwa ngapha attackwa su bhola yenze su bafethu iBetway Premiership. I-Europe ayifani yenzeke lawo bafethu. So izi midfielders xa zisuka e-Europe bafethu vele zidibana nala wize ngakwazi ukhopha grand. And umjita senudinga ne-physical power xa nimjongele umjita ingathi iframe yakhe engathi incane man so senoyidinga i-physical power. Zikhona i-midfielders if ujonga i-best midfielders kwiBetway Premiership not zonke ze-physically powerful xa uzijongile. If ujonga Sundowns uMokoena ustrong uMokoena unayo i-physical power but xa umjongile akanayo like nge-muscles but kusembona uMokoena ethanda soloku ityhala kumbona uMokoena ethanda soloku isebenzisa ingalo zakhe. No-Allende yambona ngathi umfitshane Allende but ustrong u-Allende. Pirates Makhawula ustrong Makhawula yambona nawe nondlondlo babezingqeqe but kuseba namandla le out ingathi light kakhulu eFabish but ke nayo Kieran Barkas bafethu waye grand umjita like nje islim umjita but so waba grand hey quick leyana and clever futhi le out isenoba nje yana. Otherwise most midfielders eBetway Premiership bafethu zinamandla o-talent embatha banamandla. Lebuhang na Kaizer Chiefs yambona nangona ngekho umdinga komkhulu but bombona ba unamandla ustrong umjita sibongiseni imithetho benamandla. So ayathetha bafethu but zikhona nye players because uba grand ngaphandle kwawo. And then i-games zase-Europe bafethu i-speed sakhona solonga ngasiphezulu bafethu. So umjita ngafuneka naye adapte kula way. E-Europe yathanda bakhe i-control ye-tempo. Betway Premiership basemangashini apha bafethu. Inimnandi la enjoy lo way. Yiloo nto siba grand naxa sifika kwi-CAF Champions League kanye kwi-CAF Confederation Cup i-teams zethu zifike zibe grand pha because thina Betway Premiership bafethu i-style sethu si-faster than i-style sase-Morocco soma-Egypt soma-Algeria zona amajita more European ngapha ya but apha thina siyabaleka bafethu sikho tactical kakhulu. Apha thina bafethu technical quality skill ne-speed bafethu. So le out isenodinga uadapta kwezo ways njalo if isana Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs isenoba i-risk lena but say-risk no reward mosman kuchiwa. So nazo ngale player bafethu i-story singaphuma anytime bafethu noba by the time mhlambi ndiposta le video izobe i-official Kaizer Chiefs isayina umjita nisizobona nizabe nisijongile lesi story. Then umjita masithembe uzofika Kaizer Chiefs aphumelele umjita because as football fans bafethu ezithanda ibhola sifuna i-players ziphumelele ibhola yethu bemnandi bafethu Kaizer Chiefs nayo ibe grand ifana ne-Pirates ne-Sundowns i-top teams zethu bafethu zibeke high levels compete grand bafana nayo ibe grand bafethu. Ngicela noni bafethu nina nibona njani yonke le way masinqole comments bafethu ngicela ngale balo support channel machita ngo like no subscribe moja bafethu.